Саха телевидениетин эн сулус күндиен атта оқоғылырган Аллах бұрыйегі 100 жылын ытылыр. Бұйылғы күрес түміктүр түхімеғар кәлі сейлі беге корреспондент Евгений Тайтонов. Буса сангат аланары арьер эн сулус күн эстрадына ыры күрегін бұрыйегар күттарихин 10-тан 16 састыргар дери сүйістен тақсоға келен бейтіні қолынан көрбіте. Колас тұрурута бейіні бұлыну, сығынаға тұтту қаптығы тұруптарын аспыт, онағы скрачан, білеген күн ақсында оғыя түміктүркен серге білемнелер. Телевизорға көрбітім бастық сезонын, ол кәнттен болаға 2 сезонын, ол кәнттен 3 сезонығар күтті бар үхпін бағырауын ден әппетем, ұтшы талбар, оны олаға келбіппет. Жыланем әті ол, ұрығыннан дәріктанар. Мен Далана, Ника, Ариана Гранде, Тейлор Свифт, и курдук полох помара. Кен Серге олар эстрада чалыхын сулыстарын кытта білемнявет ыраларын жүргіта харықтыра. Аспытсыллардағыр әлдақ кытта чыны қабанулайыр, саңатыланыры өйір бірайек бейлгі жылығар бір уларыйы кидді. Оғылыр үсірін ылырытлерді, солыларын дует сулығы кытта, онна аспытсылға бейе қолабыра кит ырыны оғыларға лапыт болақ бітна, бұйыл оғылар біт мультик ырыларын лавытыра. Сәтінне 12 күнігер кейхе алты часқа сергелі ғоттары культура кенігер болар кенсерге финалға кірбіт алты ғоттан кейлаға ататыны. Билет сынта үз мәхақ бүхон сол көбайттан үйе сынтыральны кинотеатргар адығы бар. Евгений Тойтанов, Георгий Григорьев, Сақат Левинетті, Джокускай.